Genesis bung 19. Sodom mite khelh dan. Huan angel nih in nitaklam in Sodom khua a phasuk ua, Sodom khokulh kongkhak ah Lot ana tu hi. Lot in amaute ana mu a, va tuak dingin a ding a, a mai a leisi in chibai a buk a, Ngai un, ka toupate aw, hehpih in na sikha inn ah hong lut phot unla, giak unla, na khete uh sil un, na thou baih ding ua, na pai nawn na ding uh, a chi hi. Huan amau, Hilou e, kholak ah ka giak zaw ding uh, a chi hi. Himahleh aman nakpi takin a kun a, a kiang ah a pia, huchiin a inn ah a lut ta uhi. Aman meh a bawlsak a, tanghou silngou sohlouh a kang a, a ne ta uhi. A lup ma un khopi a mite, Sodom khomite, veng tenga mi tengteng a tek a khang in a inn a va um kimvel uhi. Lot kiangah, Tuzan a na inn a hong lut mite koi a om ahi uh ahia? Amau ka kithuahpih theihna ding un ka kiang uah hon pi khia in, a hong chi uhi. Kongkhak bulah a kiang uah Lot a va pawt a, kongkhak a khak hi. Ka unaute aw, hehpih in hichi tel in gilou dah un. Ngai un, pasal kithuahpih ngei nailouh tanu nih ka nei hi. Hon hehpih unla, na kiang uah amaute ka hon pi khe ding a, hoih na sak bang un a tung uah na hih na ding uh. Hiai mite tungah zaw bangmah hih mahmah kei un. Hiai ding a ka innsunga hong lut lah ahi ngal ua, a chi hi. Amau, Hon mai in, a chi uhi. Amau mah in, Hiai mi soplai hiai a teng dingin a hong pem lut a, vaihawmpa a om maw a tup vial, tun amaute tunga hih sangin nang tungah ka hih se zaw sem ding uh, a chi uhi. Lot a bawh ta ua, kongkhak hih se dingin a hon naih uhi. Himahleh miten a khut uh a golh khia ua, a kiang uah inn sungah Lot a kai lut ua, kongkhak a khak bikbek uhi. Kongkhak bula mite a neu a lian mit a tosak ua, huchiin kongkhak a mu zou ta kei uh. Lot in Sodom a pawtsan. Miten Lot kiangah, Hiai mite lou hi, hiai ah inkuanpih dang na nei hia? Na makpate, na tapate, na tanu leh khosunga na neih peuhmahte khua akipan pi khia in. Toupa ma a a kikou husa uh a nasat luat tak ziakin hiai khua hihmang ding ka hi uh, hihmang dingin Toupan hon sawl ahi, a chi uhi. Lot a paikhia a, a tanute kitenpih a makpate kiangah a va gen hi. Thou unla, hiai khua akipan pawtkhia un, Toupan khua hihmang ding ahi, a chi hi. Himahleh a makpate ngaihin chiamnuih thu gen bang lel ahi. Phalvak in angelten, Thou inla, na zi leh hiaia na tanu nih omte pi khia in, huchilouin zaw hiai khua gawtna ah na mangkhawm kha ding uh, chiin Lot a nawh ta uhi. Himahleh a awltat mahmah laia Toupan amah a hehpih ziakin mite ama khut ah, a zi khut leh a tanu nihte khutte manbet in a pi khia ua, kho polam ah a koih ta uhi. Huan polam a a pi khia khit un khat in a kiangah, Na hinna dingin taikhia in, na nunglam nga kenla, phaizang himhim ah leng khawl ken, huai tangsang ah suahtak sanin, huchilouin zaw na mangkhawm kha ding hi, a chi hi. Himahleh Lot in a kiang uah, Ka toupate aw, huai zaw hi kei hen, ngaiin, na sikha in na mitmuhin deihsakna a tanga, ka hinna humbitna dingin zahngaihna thupi na hon musak lai a, himahleh huai tang sang ah zaw ka tai thei kei ding, thil hoihlou khat in hon pha in ka si kha ding hi. Ngai in, hiai khua taina dingin a nai pen a khoneu chik leng ahi. Aw, huai ah khoneu chik ahi kei ahia, hon taisak zaw in, huchiin ka hing ding hi, a chi hi. Aman a kiangah, ngai in, hiai thil tungtang ah leng ka hon mang, na khogen ka hihmang dah ding, kin inla huai ah tai in, huai mun na tun mateng lah bangmah ka hih thei ngal kei a, a chi hi. Huaiziakin huai khomin Zoar chihin a om ta hi. Sodom leh Gomorra hihsiatna. Zoar a Lot a tun in leitung ah ni a suak khin ta hi. Toupan Sodom leh Gomorra khotung ah vana Toupa kiang akipan mei leh kat a zusak hi. Huai khuate, phaizang tengteng, khua a mite tengteng leh leitunga thil pou tengteng a hihmang vek hi. Himahleh Lot nungah a zi in nunglam a en a, huchiin chikhuam a hong suak ta hi. Toupa ma a a dinna mun ah bel takin Abraham a hoh tou hi. Sodom leh Gomorra kholam leh phaizang gam lam tengteng a en hi. Ngai in, huai gam a meikhu haltuina meikhu bang maiin a khu tou ngoingoi hi. Huan hichi a hong hi a, Pathian in phaizang khopite Lot tenna mun ngei a hihman laiin, Pathian in Abraham a thei gige a, manthatna lak apan Lot a sawlkhia hi. Moab leh Amonte kipatna. Zoar akipan Lot a paitou a, tang ah a teng a, a tanu nihte leng a kiangah a teng uhi. Zoar ah lah a teng ngam kei a, amah leh a tanu nihte kohawm ah a teng ta uhi. Huchiin a tanu upa zaw in a nau zaw kiangah, I pa a upa ta a, leitung tengteng dan banga hon kithuahpih ding lei ah pasal khat leng a om nawn kei hi. Kisa in, i pa uain i dawnsak ding a, huchia i pa chisuan beilou a i bawl theihna dingin a kiangah i va lum ding, a chi hi. Huai zanin a pa uh uain a dawnsak ta uhi. A upa zaw a lut a, a pa kiangah a va lum a, aman a luppih lam ana phawk kei a, a thoh lam leng a phawk kei hi. Huan hichi a hong hi a, a zingin a upa zaw in a naupang zaw kiangah, Ngai in, zanin ka pa kiangah ka va lum a, tuzanin leng uain dawnsak nawn ding a, nang va lut inla, huchiin i pa chisuan beilou a i bawl theihna dingin a kiangah va lum in, a chi hi. Huai zanin leng a pa uh uain a dawnsak nawn ua, a naupang zaw a thou a, a kiangah a va lum ta hi. Aman a lup lam a phawk kei a, a thoh lam leng a phawk kei hi. Huchibangin Lot tanu nihten a pa ua pan nau a pai tuak uhi. A upa zaw in tapa a nei a, a min Moab a sa a, huai mi tulaia Moabte suangpa ahi. A naupang zaw in leng tapa a nei a, a min Ben-Ammi a sa a, huai mi tulaia Amonte suangpa ahi.